Ukutshaya nesifo se-COVID-19. Kukho izinto ezintathu ezibangela ukuba ukutshaya kube yingozi kwisifo se-COVID-19. Okokuqala, xa utshaya ungazosulela ngentsholongwane ye-corona ngesenzo sokutshaya. Unika intsholongwane ithuba lokuzosulela. Ngalo lonke ixesha ubamba ibhokisi yematshisi okanye neyiphi into yokukhanyisa ukuze utshaye. Ngalo lonke ixesha izandla zakho zibamba imilebe yakho. Ngalo lonke ixesha uphakamisa icuba kumphandle. Nangalo lonke ixesha usabelana okanye ugqithisa icuba. Akukhathaleliseki nokuba utshaya ntoni. Okwesibini, ukuba ngaba uyatshaya, ungaba kwithuba eliphezulu lokuba ube nesifo sentsholongwane ye-corona, i-COVID-19. Ukutshaya kwandisa ingozi yokuba nokukrala kwemiphunga, inyumoniya, ngenxa yokuba kuba nzima kwimiphunga yakho ukulwa usuleleko. Ukwasengozini enkulu yesifo i-COVID-19 ukuba uyatshaya kwaye unesifo seswekile, umhlaza nesifo sentliziyo. Okwesithathu, xa utshaya ungafumanisa kunzima ukulandela imithetho yokosuleleko lwezompilo yoluntu, njengokutshaya ngaphakathi okanye ngakwabantu abanokwenzakala okanye ukugcina umgaba phakathi kwakho nabantu. Kukho izizathu ezintathu ezizizo ezinciphisa okanye ukuyeka ukutshaya. Nqanda usulelo, thintela isifo i-COVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.